Moni ndine Jackie. Iyi ndi nkhani ya Tshegofatso Pule amakhala ku South Africa ku Durban. She is the protagonist of our story. The buckle up kapezeni katengeni kabuyati timweti uko tukukama nkhani. Thank you. Uyu ndi Tshegofatso Pule amakhala ku Durban. Iye amakhala ndi aunti yake, iyeyo ndi azibale yake chifukwa choti makolo ake anamwalira ali wang'ono. Naye amathandizana kulera azibale akewo. Amalimbikira amakonda izi za fashion za beauty za ndi anapezeka kuti anapeza ntchito ku company yotchedwa MAC yomwe imapanga ma cosmetics osiyanasiyana, ma lipstick, ma powder, chani. Ndi ali kumeneko anapezeka kuti mu chaka cha 2019 anakumana ndi mamuna dzina yake Ntuthuko Shoba. Ntuthuko anali nayenso amalimbikira zomwe amapanga ntchito yake, amalandira salary yabwino ndi ku South Africa ko amalandira 3600 pa mwezi marands. Nde analibe ndi ndalama yabwino ndithu. Anali amadziwika nkuno kuti amakonda azimayi kwambiri Ntuthukoyo. Anali tizibwezi tingapo, koma anali ndi chibwezi chimodzi chimene amachitenga kuti uyu ndi mkazi wake dzina lake Rosita. Ende amafuna kuti akupanga akwatirane naye. Rositayo anali akupanga mapulani opanga ukwati. Tshegofatso amadziwa kunena kuti mamunayo akupanga ukwati, koma analibe nazo ntchito. Anapezera anatenga mimba. Nde Tshegofatso atamuuza Ntuthuko uja kunena kuti ndi mimba. Ntuthuko sizinamsangalatse, anaona kuti zinsokonezera mapulani ake ukwati. Nde anamuuza kuti ukachotse mimbayo. Anachita makani Tshegofatso kenako anaona kuti sizithandiza, anakachotsa mimba ija nkumakhala. Koma ngakhale anachotsa mimba choncho nkuona kuti mapulani awo kwati akupitirirabe Ntuthuko uja, Tshegofatso amapitirizabe kuyenda naye kuzemba naye mpaka anatenganso mimba yachiwiri. Koma ulendo uno sanamuuze msangayi kunena kuti ali ndi mimba. Anambisira, anadikira kuti mimba ija ikule pang'ono kenako nkuzamuuza bwino kunena kuti ndi mimba koma sindingayichotse chifukwa choti mimba ndi yayikulu kale. Nde Ntuthuko zinawunyasa kwa basi, anaona kuti uyu amusokoneza. Tshegofatso anakaya chinayi chikondi, anafunisisa abe ndithu, ndi amayembekezera kuti Ntuthuko amuthandiza, koma Ntuthuko samamuthandiza ayi. Tshegofatso anayesesa kumpempha Ntuthuko kuti zindiperekeza ku chipatala ma appointment, Ntuthuko samapita. Kaya ndalama samapereka, analibe nazo ntchito. Ndi akatero ayambe kuntumizira ma message odandaula pamene pacha chani, koma analibe nazo ntchito. Tshegofatso amakhale otumiza ma message ine pepa ati kumpepesa Ntuthuko pepa natenga mimba sichina cholinga changa, ukuoneka kuti ulibe nazo ntchito, ulibe nazo chikondi chani. Ma message otero basi kuti kuyesesa kufuna attention kaya, koma uyo anali akadali busy kuti apange chikwati ndi mkazi wake. Akakhala basi ma message poti basi mwakonda mkazi winayo ndisakusokonezeni ndi akazi anu zoterozo, koma mayankho ake amene amalandira upandaso pake osadziwika bwino. Kenako Tshegofatso anapeza kuti mimba ikukula masiku akupita, koma Ntuthuko samalabadabe. Tshegofatso anamba kulandira ma message odabwisa. Ma message one basi kunamba yoti samayiziwa, manena kuti umatha bwanji kumayenda ndi amuna ine yache. Kumakhanga tumwa mulatira koma namba samayiziwa kuti ndi ndani akumulembera. Ndiyo force amayankha kunena kuti zako izo ngati zikukuwawa iweyo samusiya bwanji zoterozo, ndi mtenga mamuna ayuonaso zakuwawa mamuna ayo akakusiya khala ndine zoterozo, koma samadziwa kunena kuti akumutumizira ma message ndi ndani, namba ina ya chilendo. Kenako khale nkhani inalionera kuti Ntuthuko sanauza abale yake kunena kuti Tshegofatso ali ndi mimba, sanauze mkazi wakeyo kunena kuti wapereka mimba, amangozibisa zinayi zakumbali. Nde uyu amalimba nankumuuza kunena kuti auza abale yako ndi amangomunamiza kuti ndi auza chani, ndi auza abale yanga, koma palibe amene amamuuza. Koma kenako modabwitsa anapezeka kuti anangoonesa ngati kuti wayamba kukhala interested in Ntuthuko uja. Kumuuza Tshegofatso uja, iwe bwera ndingulire mwana zovala kaya ndingulire chani. Anamuyitanisa kupita pamalo kwina kake koyamba, anapita. Kachiwiri anamuuza kuti ubwere ku nyumba kaya uzatenge ndalama za mwana zoti ugule zovala. Mimba no itafika miyezi 8. Iye ujadi ananyamuka kupita kumene kuja. Anatsanzika bwinobwino ta ujeni Ntuthuko andiyitana ndikupita nyumba kwa Ntuthuko ati ndikatenge ndalama za zovala za mwana. Anapita kumeneko. Anti ake anadabwa, Tshegofatso sanabwere. Anayesera kumuimbira phone kuti ani sizinatheke, palibe samalandira kuyankho lilonse. Nde anachita mantha kuti munthu uja ananena kuti akupita ku nyumba kwa Ntuthuko. Nde anapita kanena ku polisi kunena kuti munthu uyu situzwa ali kuti ali ndi mimba yayikulu yonena kuti ili kumapeto. Nde apolisi anayamba kufufuza kuti
munthu angakhale kuti ali kuti koma sipanatenge nthawi ogwira ntchito za environment iyo amayenda kuthengo kwina kwake ali kumeneko anadabwa kuona ngati chinthu chikulendewera mtengo atayandikira anakapeza kuti ndi mzimayi wa mimba yayikulu wamangiridwa pakhosi pa mtengo akulendewera pamene paja komanso womberedwa pa mtima. Anayimba foni polisi, apolisi anabwera kumtenga kumtsitsa yani atalinganiza anapeza kuti kunali kale report yonena kuti kuli munthu woti watani mzimayi wina wasowa wa mimba. Abale akenso adauzidwa amene amawasakasakaja anazanchita identify kuti ndi iyeyo ndi Tshegofatso. Nde apolisi anadabwa munthu uyu analowera kuti nde ubwino wake anatsanzika kunati ndikupita kwakumana ndi mtuthuko. Apolisi nkupita kunyumba kwa mtuthuko ucho kanchita question mtuthuko kunena kuti anabwera adi koma watani wapita. Nde kunaiso CCTV ndana nota zisavute tiyangana CCTV ndana yangana CCTV anapeza kuti anaona mtuthuko ndi Tshegofatso akufika kumene kenako akutuluka nyumba akuoneka kuti akudikirira panja pa gate pabwera taxi. Wakweramo yapita uyu nkubwerera. Of course pa CCTV po panasoyekera 3 minutes. 3 minutes ya CCTV palibepo. Chimene chinachitika pakati pa nthawi imeneyo sipakudziwika. Koma apo anaoneka kunena kuti Tshegofatso anakwera taxi kumapita mtuthuko anabwerera mu nyumba kwake. Nda polisi ubwino wake anayiona galimoto ija. Anayamba kuchita follow up kuti galimoto taxi ndi andani. Mpamene anapezeka kuti anayipeza taxi mwini wake wa taxi uja anamugwira. Kuyamba kuchita question sana chedweso sana vute sana kane sana ngovomera kuti ndinedi ndamtani ndamupha ndamuombera ndamadawa kuti wewe kumupha undindani why. Mpamene anafotokoza kuti ndachita kutumidwa ndachidwa haya ndi mtuthuko atisa kumufuna safuna kuti amsokonezere banja. Siku oyamba ayitakhala tikusakasaka njira zone kuti munthu amene tingamuphe banja anandilonjeza kuti andilipira 70,000 rands. Mpamene apolisi amati nkukamkwita sonjani mtuthuko uchi. Mtuthuko of course amakana koma apolisi atafufuza anapeza kuti taxi driver uja si taxi driver chabe anali nzake wa ku skulu anali nzake wa kalekale anaphunzira limodzi skulu ndathodziwana. Koma mtuthuko ananena kuti ndinamizira fajina kuti palibe mponi wina uliwonse unena kuti ine ndantuma kunena kuti aphe munthu ine kunalibeko komwe apha munthuko. Apolisi anayang'ana foni yake ya mtuthuko anapeza kuti mulibe china chilichonse lo phone olo message yopita kwa munthu amene uchani. Nde munthu janena kuti iyayi amanditumizadi ma message ndipo timayimbira na mafoni koma phone number yake si imene yoyo amandiyimbira phone ya chilendo ndana apatsa phone number ija kuti phone number yake ndi yomwe amagwisa ntchito. Mtuthuko ananena kuti ndinamizira number imene sindikuiziwa si number yanga. Nde apolisi anachita check number imene yoyo ya chilendoyo anapeza kuti pena paliponse pamene pamapezeka kuti number imene yapanga ping pamakhala kuti pomwepo pakuchita shopping namba yeni phone number yomwe amagwisa ntchito mtuthuko kuti ngati ya mtuthuko ikunena kuti ili kunyumba kwake ya chilendo ichaso ili kunyumba konko paliponse mafoni awa makhala kuti ali pamodzi ndi anapanga conclude kuti ndiye kuti ndi phone yake amayenda nayo limodzi ndi phone yomwe ali nayoyo sizingatheke kuti mafoni awiri azikhala pamodzi pena paliponse asakhale kuti si iyeyoyo komanso kudziwana kumene koko kwa anthu awiriko. Nde munthu amene anamulemba ntchito uyo nzakeyo anampha Tshegofatso anafotokoza kunena kuti chifukwa cheni chomwe anafuna kumphera china chonena kuti iyeyo amafuna kuti amkwatire Rosita uja mwa mtendere komanso Rosita atalandira trust fund ngati ndalama inheritance kuti anasiyidwa chuma ndi ena ake mwina anamwalira kwawo anasiyira ndalama zambiri. Nde mtuthuko amafuna ndalama zimene zonso amaona kuti chibwezi ichi chikangotha sindikadyerera nawo ndalama zimene zichazi. Nde samafuna kuti wina aliyense amsokoneza mafunisizo kuti amkwatire Rosita uja chifukwa china cha ndalamacho. Nde uyuyu anali ngati kuti chipsinjo pa moyo wake kuti amsokoneza mission yake yoti akakhale ndi chuma through mkazi wake Rosita uja. Ulendo wina anamuyitanisa Tshegofatso kuti ubwere ku McDonald's ndikugulira chakudya koma ulendo umene uso analata ntani atamukonzera 6 days before kumupha analiso atakonzaso kuti amuphe tsiku limene lolo koma plan yawo ina akanika. And plan yeni inali yonena kuti sina lira muombere zoomberazo anasokoneza ndotumidwaso iwo amafuna kuti angomugwira ammangirire pa mtengo amlembe atenge phone yake alembepo message ngati kuti kutsanzika kuti ine dziko ndatopa nalo basi ndikufuna ndingofa. Komano chifukwa chonena kuti mmene uyu taxi driver amapita kamtenga ana amwamowa analedzera nkupeza kuti wakhanga kuti wasokoneza plani yawoyo nkumuombera mbai kumuombera zinasonyeza kunena kuti munthu adani wamupha koma be plani yawo inali yopanda pake anyway chifukwa chonena kuti munthu wa mimba yayikulu
ya miyezi 8 sangakwere mpaka mwamba mtengo mmene anamutanimo mmene anamumangirira. Komanso amene anamchita examine ananena kuti nthawi mwana olana muombera sanafe mmene amamangirira nalala kadali moyo. Komanso mimba yokhala ya miyezi 8 anaphani mwana wa yemwe chifukwa mwanayo given anali moyo kwa kanthawi kufikira poti yani anapezeka kuti basi amayi ake atafa. Ndanakanga kuti ndi mlandu wopha anthu awiri osati munthu mmodzi. Nkhani yake inali yoopsa zinabwereranso kuzomwe zicha za violence against women kuti azimayi anakwiya kwambiri kodi zimenezi zongopha azimayi chisawawa bwanji. Ati ku South Africa miyoyo ya 51% ya azimayi ili pa chiopsezo chifukwa cha mmene amatani amavulazidwira ndi azibambo. Anapezeka kuti hitman uja amene anatumidwa uja anampanga sentence to 20 years. Anampasa 20 years chifukwa chonoti iye anasanduka mboni wa boma against mtutuko. Anafotokoza onena kuti atamutenga mtaxi muja Tshegofatso sankadziwa nkangoti wakwera taxi yapita ku nyumba. Anamuuza munthu ja direction taxi ija inayenda anadabwa kunena kuti ikudutsa pamene amaina okhodera kuti adzipe nyumba. Ati anamfunsa munthu kuti pamene amaina okhoda ndi apo pakwathu ndi apo. Munthu uja ananena kuti sorry ndinayiwala zina zake ndikangotenga zina zake akundibwereranso ndikakusiya. Iye uja kuti anangoyankhula kuti okay. Anangodabwa kupita naye chapathengo munthu uja akutuluka ndi mfuti ngongofika kumuombera. Atatamuombera kumbwezeresanso nkali munthu muja nkuyamba kuyenda kuyang'anayang'ana kuti akamumangirire pati mpamene amakaupeza mtengo umene unkupamangirira pamenepo. Anafa imfa yochititsa mantha, imfa yowawa imeneyo. Nkhani ya Tshegofatso. Mtunthuko anayesera kukana mulandu koma court inapeza kuti iye anali mastermind. Taxi driver yo samamudziwa nkomwe Tshegofatso panalibe chifukwa china chilichonse chomwe akanamphera kupatula kuti anatumidwa. Mtunthuko anachitidwa sentence to life in prison. Amachita za matama zotumbwa mkhoti ngati kuti alibe nazo ntchito. Chimene chichi nchomvetsa chisoni kwambiri. Kodi anthu tizionesesa anthu amene tikuchita nawo link up kuti ndi otani. Zikomo kwambiri.